Hello, students. A very good morning to all of you. I hope you all are in good health and taking great care of yourself by staying home and staying safe. Welcome back to our English class. In the previous class, students, we started chapter number 3, that is Meena's letter, which is from your PT2 syllabus, right? It is from your PT2 syllabus. And we already read half of the chapter and I explained you half of the chapter. So we would be moving ahead with the rest of the portion which is remaining. But before moving ahead, we would just revise the story up till now, which we have already gone through yesterday. So let's see what is the story about Meena's letter. Meena is a girl who has written a letter to her Nanu. Nanu मतलब कौन होता है? Mother's father is called Nanu. So she has written a letter to her grandfather, and in that letter she informed her Nanu about her new friend. Now from where did she got this new friend और उसके साथ friendship कैसे हुई वो उसने पूरा describe किया हुआ है letter के अंदर, right? जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि we would be learning letter writing and in that you would understand कि letters जो होते हैं उसका एक format रहता है, the way you need to follow while writing a letter, right? So वो आपको सिखाया जाएगा when we would be writing a letter. But right now इसके अंदर जो है वो letter हमने पढ़ा था कल, right? We already read the letter which Meena wrote to her Nanu. So what did she wrote in that letter? That one girl joined her class, and when she joined or when she came to the class, the teacher asked everyone in the class to show her around. मतलब वो नहीं है, she is a newcomer in the school. That's why the teacher asked her to be friendly with her. मतलब उसके साथ friendly behave करने के लिए teacher ने कहा था, right? And by looking at her, Meena gave a description what she was wearing. She was wearing a pretty bracelet in her hand और उसका जो bag था वो भी नया था. And how was she wearing her hair? She was wearing her hair in two long plaits which was tied up with ribbon, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है, right? And one of her friend named Gauri, उसको ऐसा लग रहा था कि she is quite proudy and she feels that nobody is like her. But Meena had totally different opinion. उसका जो opinion था वो बिल्कुल अलग था. When she saw that girl, the new girl, she felt कि जो लड़की है she is quite lonely and sad because two boys of her class were making fun of her hair. उसने जिस तरह से बाल बनाए थे उसके ऊपर टीज कर रहे थे उसको. They were laughing at her and that's why she was very uncomfortable and she felt lonely and sad because she was new over there and nobody was her friend. So Meena took the initiative and she went over there and said hello to her, right? And the girl was very happy that class के अंदर at least कोई एक है जो उसको friend बनाना चाहता है. So she was very happy. She smiled back and she was very happy. Meena asked her to sit next to her and then they started talking. और मीना को तब feel हुआ कि it was really nice that I went to her and said hello, right? क्योंकि जब तक हम सामने वाले से बात नहीं करते हैं we cannot judge the person without knowing them, right? जैसे कि गौरी कर रही थी. गौरी did not talk to her. She just went over the looks कि उसका look देख के उसको ऐसा लगा कि she is proudy, but actually that was not the thing. She was very good person and Meena was glad to be her friend. और उसने क्या कहा कि उसका भी short form नाम का क्या है? मीना है. वैसे उसका नाम अमीना है but everybody calls her Meena. So अभी ये दोनों मिलके क्या हो गए? The Meena duo. And she was very happy about it. They were very good friends and then they decided to do everything together. जो भी activities है क्योंकि दोनों के interest, दोनों की hobbies same थी when they talked to each other, right? तो उनको ऐसा लगा कि they should do everything together. And she was very happy to have a friend in Ameena, right? And then she also asked her Nanu that when they would be coming, she might be missing them because Meena अलग city में रहती है और उसके जो grandparents है they are staying in different city. That's why. Now we are going to read the letter that Meena's grandfather wrote in reply. मतलब मीना ने जो लेटर लिखा उसका रिप्लाई देने के लिए, राइट? उसके ग्रैंडफादर ने लेटर लिखा. So let's read out. I'll first read it out and then I'll explain you.
19th July 2018. Dear Meena, I am so glad that you spoke to the new girl. It is very difficult when you first go to a new place. Meena must have felt scared and lonely. You made her feel welcome. When you are warm and friendly towards the people, they show their love and affection for you. I am really proud of you. Nani and I are busy making different kinds of snacks and sweets for you. When we are through, we will pack them all in the box and come to Bangalore. I look forward to meeting the other Meena. With lots of love, yours lovingly, Nanu. So this is the letter which Nanu wrote after he got the letter from Meena. Right? जब उनको लेटर पहुंचा होगा तो उसके रिप्लाई में नानू ने भी उसको लेटर लिखा ना. What did he wrote? He said that I am glad that you spoke to the new girl. That means नानू was also very happy कि मीना ने इनिशिएटिव लिया और खुद जाके उससे बात की. It is very difficult when you first go to new place. Obviously, whenever you go to some new place, it is very difficult to make a friend. Right? आप जब भी कहीं नई जगह पर जाते हो तो आपको स्टार्टिंग में कैसा फील होता है, काफ़ी लोनली फील होता है क्योंकि वहाँ पर कोई फ्रेंड नहीं है. और मान लो वहाँ पर ऐसे लोग हैं जो आपसे बात ही नहीं करना चाहते हैं, मतलब दे आर नॉट रेडी टू कम फॉरवर्ड. देन यू माइट ऑलवेज फील लॉस्ट ओवर देयर. सो नानू उसको समझा रहे हैं कि इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट जब भी कोई नया इंसान कोई नई जगह पर जाता है, जब भी कोई इंसान whenever a person goes to a new place, then he might feel lonely या फिर उसको वहाँ पे एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है. Meena must have felt scared and lonely. So Nanu is also thinking the same way जैसे मीना सोच रही थी. Right? Meena was also thinking the same thing that she is feeling lonely and she is sad. तो नानू ने भी उसको वही बोला कि yes, she might be feeling scared and lonely. Scared का मतलब क्या होता है? She might be afraid. And what did this girl do? मीना ने क्या किया उसके लिए? You made her feel welcome. Right? That means when you are alone and when a person comes to you and talks to you in a good way, right? तो आपको वहाँ पर थोड़ी सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिलती है. राइट? कि कोई है जो हमको वहाँ पर देखकर खुश हुआ. राइट? देयर इज़ समवन हु इज़ हैप्पी विथ माय प्रेजेंस. सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो यहाँ पे ये जो मीना का इनिशिएटिव का मतलब होता है कि शी वेंट फॉरवर्ड. राइट? वो लड़की तो ऑलरेडी नई थी, इसीलिए उसको समझ में नहीं आ रहा था कि उसको क्या करना चाहिए. लेकिन मीना जो है उसने इनिशिएटिव लिया और वो उस लड़की को मिलने गई. तो नानू ने उसको कहा इट इज़ वेरी गुड दैट यू मेड हर फील वेलकम. वेलकम मीन्स you made her feel that you are also a member of this class. You are also my classmate. So ये feeling किसने दी? मीना ने अमीना को प्रोवाइड की वो feeling. When you are warm and friendly towards other people, they also show their love and affection for you. So whenever you are warm and friendly, whenever you talk in a good way, whenever you behave properly with someone, आप भले ही उसको नहीं जानते हो, बट स्टिल इफ़ यू बिहेव इन अ गुड वे, इफ़ यू टॉक इन अ प्रॉपर मैनर, राइट, एंड इफ़ यू आर ट्राइंग टू बी फ्रेंडली, तो आप जिससे बात कर रहे हो या फिर आप जिसके साथ फ्रेंडशिप करना चाहते हो, राइट, दे वुड बी ऑल्सो शोइंग दियर लव एंड अफेक्शन फॉर यू. आई एम रियली प्राउड ऑफ यू. सो नानू सेज टू मीना दैट ही इज़ वेरी प्राउड ऑफ मीना for the thing which she has done. Right? She took the initiative and that was the best thing that Meena could have done. Right? And what does he say about when they are going to come? Right? मीना ने पूछा था ना, मैंने आपको बताया था कल कि जो भी क्वेश्चंस आप पूछते हो उसका रिप्लाई आपने जिसको लेटर लिखा है वो आपको जब रिप्लाई करेगा तब उसके अंदर सारे क्वेश्चन के आंसर्स मिलते हैं. राइट? तो यहाँ पर भी उन्होंने सारे क्वेश्चन के आंसर्स दिए हैं. जैसे कि मीना ने अपने नानू को क्या पूछा था, हाउ आर दे एंड व्हेन आर दे गोइंग टू विजिट हर. राइट? सो दे सेड दैट नानी एंड आई आर बिजी मेकिंग डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्नैक्स एंड स्वीट्स फॉर यू. सो नानी और नानू क्या कर रहे हैं? दे आर मेकिंग डिफरेंट काइंड्स ऑफ स्नैक्स एंड स्वीट्स. मतलब मीना के लिए अलग अलग वैरायटी का
स्नैक्स बना रहे और स्वीट्स बना रहे हैं. When we are through, we will pack them all in a big box and come to Bengaluru. When we are through मतलब when we have completed making our snacks. मतलब जब भी हमारा ये स्नैक्स और स्वीट्स बनाने का जो हमारा काम है, जब भी ये काम हमारा ख़त्म हो जाता है, then we are going to pack them all in a big box. किसके लिए? मीना के लिए. And they would come to Bengaluru. So here you can make it out कि मीना जो है वो कहाँ पे रह रही है? बेंगलुरु में रह रही है. और अमीना कहाँ से आई हुई थी? शी केम फ्रॉम मुंबई, राइट. आई लुक फॉरवर्ड टू मीटिंग द अदर मीना. यहाँ पे अदर मीना कौन है? अमीना है. ओके. एंड लुक फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है? टू वेट ईगरली टू मीट समवन. सी दैट इज द मीनिंग गिवन ओवर हियर. ओके. With lots of love, yours lovingly, Nanu. So this is the way you end your letter, by giving regards to the person whom you are writing a letter. It depends कि आप किसको letter लिख रहे हो. अगर आप अपने relatives को, अपने friends को, मम्मी पापा को, right, brother sister को letter लिख रहे हो, तो आप ये वाले words use कर सकते हो with lots of love. And then you can write with yours lovingly, जैसे इसके अंदर था. If you might have noticed, देखो यहाँ पर उसने भी ऐसे ही लिखा था with lots of love, because ये उसके relatives है ना, ग्रैंड पेरेंट्स है. Your loving granddaughter मीना. because ये लेटर किसने लिखा हुआ था? मीना ने लिखा हुआ था. और ये जो लेटर है वो किसने लिखा हुआ है? नानू ने लिखा हुआ है. सो ही रोट हिज नेम. अभी उसने अपना नाम नहीं लिखा है, नानू ही लिखा है सिर्फ. ठीक है. सो स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको ये जो लेटर है वो समझ में आ गया है. And you might have also understood one important lesson from this story. And what is that lesson? That whenever some new person comes to your class, या सिर्फ क्लास में ही नहीं, you can talk about your society. अगर आपकी सोसाइटी में कोई नए लोग रहने आते हैं, right? So learn to make them feel welcome over there, right? By talking to them in a good way. Not like, okay, that's a new person, if he wants to be friendly then he would come and meet us. No, it's not like that. We can always take initiative and be friend to them. Okay. So students, I hope that it's clear and it was really interesting letter. Now we are going to move ahead with our exercise. I would be sending you the hard words related to this chapter, okay, along with the PDF. Now let's see, take the correct answer. Okay, the first question is, Meena's letter to her grandfather was about how she made a new friend, her friend Gauri, her grandfather's visit, or IPL 2018. So what do you think? Meena's letter के अंदर उसने किसके बारे में लिखा हुआ था? About whom did she talk? She talked about her new friend. So this is the right answer. How she made a new friend. That is the right answer. The new girl came from. Where did the new girl came from? Kolkata, Delhi, Mumbai or Bengaluru? Well, we saw that they came from Mumbai. Right? उसने लिखा हुआ है, मीना ने अपने लेटर में लिखा हुआ है कि अमीना जो है वो कहाँ से आई हुई है? She came from Mumbai. Okay, let's see the third one. Meena lived in dash. So where did she live? She lived in Kolkata, Hyderabad, Pune or Bengaluru. What do you think, students? Where did Meena live? Meena lived in Bengaluru, right? When Manu and Asim whispered and laughed, the new girl must have felt pretty uncomfortable, proud or amused. What do you think, students? Manu और Asim जब उसके बारे में बातें कर रहे थे, right? When they were whispering and laughing at the new girl, how she might have felt? She might have felt uncomfortable, right? And last one, Meena's friendly gesture showed that she was tall, shy, kind-hearted or lonely. So Meena का जो जेस्चर था या जो इनिशिएटिव था, जैसे मैंने आपको बोला कि वो काफ़ी फ्रेंडली नेचर की थी, राइट? सो व्हाट डज दैट शोज? इट शोज दैट मीना वॉज काइंड हार्टेड. ओके,
So students, you need to note down this exercise in the textbook itself. आपको टिक द करेक्ट आंसर नोटबुक में लिखने की ज़रूरत नहीं है. Now we are going to do the question answers afterwards. First we would carry out exercise C, which is given over here. You need to fill in the blanks with the correct option. This exercise is to be done in textbook only. Okay? The new girl had dash. A new bag, new ribbons, or a new name. So students, what could be the right answer over here? Well, the right answer is new bag. A new bag. Okay? Let's see second one. Manu and Asim dashed each other and laughed. So what did Manu and Asim do? Manu and Asim whispered to each other. That means they were talking to each other very slowly and then they started laughing at the new girl. Okay? So the right option would be C. Okay? Let's see the third one. Gauri thought the new girl looked sad and lonely, proud and stuck up, sleepy and tired. So Gauri was one of the friend of Meena, right? And according to her, जो नई लड़की थी वो कैसी दिख रही थी? Sad and lonely, proud and stuck up, or sleepy and tired? Yes, according to Gauri, the new girl was proud and stuck up. ठीक है, now let's see last one, fourth one. Meena thought the new girl looked sad and lonely, proud and stuck up, or hungry and tired. So according to Meena, the new girl looked sad and lonely, right? So you need to write over here sad and lonely. ठीक है, और ये वाली एक्सरसाइज भी आपको टेक्स्ट बुक में ही करनी है. ठीक है. Okay, so students, exercise D, which are again question answers, we would be doing along with exercise B tomorrow. Okay, so today we would be seeing the next topic, that is word wise. And in word wise we are going to learn homophones and describing words. Now what are homophones, students? Homophones means the words which has same pronunciation. Okay, जिसका pronunciation same होता है but it has different spelling and different meanings. ठीक है. होमोफोन्स किसको कहते हैं? जिसको बोलने के टाइम पर उसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो सेम होता है बट उसका जो स्पेलिंग होगा और उसका जो मीनिंग होगा वो डिफरेंट होगा. दोज आर कंसिडर्ड टू बी होमोफोन्स. तो आपकी ये जो एक्सरसाइज ई है, इट इज़ रिलेटेड टू द होमोफोन्स. फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट वर्ड्स फ्रॉम द ब्रैकेट्स. जैसे कि फर्स्ट वन है, मिसेस बोरा इज़ आवर डैश प्रिंसिपल. नाउ हियर देयर आर टू वर्ड्स, न्यू एंड न्यू. KNEW जो है उसको भी हम क्या प्रोनाउंस करते हैं? न्यू. और NEW भी न्यू होता है. न्यू ओवर हियर मीन्स नया एंड न्यू मीन्स टू नो समबडी, राइट? हम किसी को जानते हैं, टू नो समवन, दैट इज द मीनिंग ऑफ न्यू. सो व्हाट कुड बी द राइट आंसर ओवर हियर स्टूडेंट्स? मिसेस बोरा इज आवर न्यू प्रिंसिपल. कौन सा वाला? NEW, है ना. न्यू मतलब शी इज़ आवर न्यू प्रिंसिपल, नए प्रिंसिपल है. ओके, लेट्स सी सेकेंड वन. द बॉयज़ वांटेड टू गो फॉर द पिकनिक डैश. द बॉयज़ वांटेड टू गो फॉर द पिकनिक डैश. यहाँ पे हमारे पास जो वर्ड्स है वो है टू एंड टू. दिस TOW2 इज़ अ नंबर काउंटिंग, राइट, 1 and 2. और जो दूसरा टू है
That means they also wanted to go to the picnic. So here the right answer would be TOO2. Okay. Let's see third one. I saw the book over dash on the table. I saw the book over dash on the table. Here again we have there and there. There means it is showing the place where the thing is kept. And THEIR, there क्या दिखाता है? उनका possession दिखाता है. It shows the possession of third person plural. ठीक है, तो यहाँ पे ये बुक कहाँ पर रखी हुई है? टेबल के ऊपर. Over there on the table. So what do you think, students? What could be the right answer? Yes, THERE. ये आएगा. Let's see next one. Who can read the poem dash? Aloud and aloud. Now this is also pronounced aloud और ये भी aloud ही pronounce करता है, लेकिन दोनों के स्पेलिंग भी डिफरेंट है और मीनिंग भी डिफरेंट है. ये अलाउड का मतलब होता है परमिशन, राइट. हु हैज़ द परमिशन? हु कैन रीड द पोएम? परमिशन. नो, यू कैन नॉट सेट इट. एंड अलाउड मीन्स लाउडली. अलाउड का मतलब क्या होता है? लाउडली. सो कौन सा वाला वर्ड यहाँ पे सेट होगा? येस, वी आर गोइंग टू यूज द सेकेंड वन. हु कैन रीड द पोएम, सॉरी, अलाउड. That means who can read the poem loudly. Okay, now last one. Granny loves to see dash, Granny loves to dash children having fun by the dash. So यहाँ पे दो words हैं, sea and sea. Sea, it's a water body, right? SEA, जिसका पानी salty होता है. और दूसरा है see, that means when you are using your eyes to see something. So Granny loves to see, SEEC यहाँ आएगा. Having fun by the sea मतलब when the children are enjoying और when the children are playing by the sea, मतलब बीच के पास जब वो खेल रहे होते हैं. Granny loves to see that. Okay. So students, I hope कि आपको homophones clear हो गए हैं. और दूसरा जो टॉपिक है यहाँ पे वो है डिस्क्राइबिंग वर्ड्स. डिस्क्राइबिंग वर्ड्स किसको कहते हैं? एडजेक्टिव्स को डिस्क्राइबिंग वर्ड कहते हैं, राइट. यू हैव ऑलरेडी लर्नड दैट कि हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स किसको कहते हैं? एडजेक्टिव्स को. दैट मीन्स द वर्ड्स विच डिस्क्राइब्स nouns, right. The words which gives more information about the noun are called describing words or adjectives. So exercise F जो है वो homework है, वो आपको करना है. You need to circle the words that describe the qualities of a good friend. So what are the qualities you would like to have in your good friend? अगर आपका कोई friend है, right, और अगर वो आपका अच्छा friend है तो उसमें कौन कौन सी क्वालिटीज़ है वो आपको यहाँ पे सर्कल करनी है, ठीक है. सो दिस इज़ द एक्सरसाइज विच यू हैव टू डू इट बाय योर सेल्फ एज इट इज़ योर होमवर्क. ओके, दिस इज़ योर होमवर्क. यू नीड टू do it in the textbook itself, and rest of the exercise we would be doing in the next class. If you have any doubt, please let me know. Thank you, students.